Qeweta min ji mileta. Ez hiç cixarê nakim yanî bêhna we derket. Û fi'len jî bêhna geleka ji we derket. Nizanim. Erdogan bi xwe nava deynê ê ku herine cemê û ku keza we wina. Kaxetek û rîsalek der nakevê ji Îmrlî heta ku ji neçê ji mîtê tirka re û ji mîtê tirka re diçê cem Rîaseta Cumhuriyê û lê dimeyzêne nû ka derdixin ya dernaxin. Dibêjiyê de zû planê xwe bike û wa tune bike henekê xwe bi wa bike Baxçelî. Dibê te di axirê. Heleqa ser YouTubeê îro nezilî we dît belkî geleka ji we. Û pêr wexta ez derketimî bûyê rengê hana ez iştexilîm piçikekî min teweqot kir gelekî hicûm werî ser min û min xwe hazir kiribû ji vî tiştê ha jî bi rastî bêjim. Bes bi rastî ez gelekî faciîm ino hevalê PKK ê herî kevn û dostê wan e û malbatê şehîd e ew bêhtir min re sekinîn û şeceandin. Yanî tiştekî gelekî gelekî mufaci bû ku ew qanamê ku ji min re hatin û ji malbatê şehîd e çi Rojava jî bê û çi li Bakur jî bê. Ez spasiya we hemû ka dikim û ev tiştê ku yanî Wek piştevaniya min wilo kir, bi rastî qewetê didê min. Qewetê didê min ku ez bêhtir ku em ser rastiyê bisekinin. Li vê derê ez ne neqdê dikim. Geleka fêhm kir ku ez neqdê dikim an ez nerazîbûna dikim. Heqîqet ne wilo ye. Heqîqet jî ne wilo ye. Bi îtîbar bikin ino insaneke ji dûr ve lê dimeyzênê fe çi xeletiyê jî dibînê li gorî nerîna xwe dibê ev xelet a. Dibê ev ne lazim e rast bê. Ev derê Tirkiye rast bibê. Û bi rastî jî ji we re bêjim bi roj bi roj ez ê hişktir bim. Heqîqet. Ji bo ku hûn hazir bin ji vî tiştê hana re ku roj bi roj vêca ez ê navayên me ser ziman ku min dît Mesele çareser nabin û mesele bi rengekî diçê ku ku qediye tade gelekî lê werê. Ti carî ez vêna qebûl nakim bi rastî ez bêjim. Ez ê bêjim ku dinya hemû kê jî hicûmî min kê. We mihên ne ji dîrokê re, dîrokê wê hukm kê dûv re. Bes bi rastî jî ez spasiya hemû kesî dikim ê ku namê xwe ji min re şiyandinê, ê ku ser YouTubeê eliqandin, ê ku ser xas ji min re şiyandin. Weke hûn ji min re dibêjin em li pişta te ne, ez jî li pişta we hemû ka me. Û ev bêhtir moral didê min û bêhtir qewetê didê min ku ez bêhtir biaxifim. Çima? Ji ber ku ez zanim gelek hene diqedirênin û dibînin ino tiştê ku ez dibêjim rast e. Û ev tiştê hene dihêlê ku bêhtir ez bi qewet bibim rastî. Qeweta min ji milet e. Û ez ê tiştek ji we re bêjim, miletê karê hemû tiştî biguherê ha. Karê partiya jî biguherê. Esasê hereka kurdî hemû miletê kurd e. Ne serok in û ne partî ne û ne xeyra wê ne. Yanî îro me gelek tişt dîsa bihîstin û ew ne. Wexta milet qebûl neke kes nikarê milet bifiroşê. Bila siba herin hemû jî tewqî kin bi tirka re. Bila çi bikin nekin bes wexta milet qebûl neke em kem welat em hemû tiştî va tiştê ku dikin qebûl nekin û ewna di şîhena xwe de nikarin tiştekî bikin û pêş de jî herin. Û çilo me hemû bilind kirin û me kirine serok û me kirine qadat û me kirine berpirsiyar û û me zarokê xwe ez behsa milet dikim li vê derê ne navê xwe şexsî milet ez bi navê milet kemil yek ji vî miletê hana ku me zarokê xwe dane wanakê û me şehîd xistin ji bo ew bibine serok û ewna em karin wa bên nexwarê jî. Fe milet karê ekber şexsî ye bênê erdê û wî vegerênê hecmê wî jî û vênakê xweşik fêm bikin. Qerar di destê milet de ye, ne di destê partiya de ye. Û weke me nemeşin, weke milet yanî. Nemeşin û li gorî dozê milet û tedhiyatê milet dayî, Kî bêjî cihê wî nake nîne nîhaîyen. Ne partî jî û ne şexsiyat jî û kîja partî jî bê. Esasê merceîya qediya kurdî di destê miletê kurd de ye. Ê ku zarokê xwe kirine qurbanî û çûne seda Tişrînê û li wê derê ne xema wan a kê ne dronê tirka bûn û ne xêrî wê bû û hinek jê zarokê xwe pişt xwe hiştin û şehîd ketin. Û gelek jê musteid bûn ew bi xwe jî şer bikin. Ev bû miletê me yê kurd. We qehremaniya wan a kê dît û na nama me taban ji seroka re ye û ji berpirsiyara re ye û ji ji her kesê dengê min dike ê ku cihê mesûliyê de ye. Tera ma zarokê xwe nedane kuştin ji bo kêşê te mezin bibî. Weke serok gotî. Gotî ez hiç kîloyê zeyde nakim. Û wexta dibêjî ez hiç çixarê nakim yanî bêhna we derket. Û fi'len jî bêhna geleka ji we derket. Û fi'len jî bêhna geleka ji we derket. Emma ev gotinê dîtirkê yê ku derdikevin şefe kîtabî ê serok û ewna ew hemû ê mîtana em îtîraf jî pê nakin. Em hemû jî îtîraf em bi wê nakê nakin. Bes çûna şefehî ya Omer Ocalan û dît û pirsa vir kir û pirsa vir kir û pirsa wî yarî kir şiklekî dîtirkê ye hinekî jî. Em karin gelek nama jê bibin. Û carekî tirkê ez ji hevalê PKK yê herî kevn re dibêjim ê ku fikrê Serok Abdullah Ocalan fêm kiribê û tesrîhatê wî ne û gotinê wî ne ê ne di hepsê de. Em ê vegerina ê ku berî werê girtin. Bi hezarê cara ev gotina Hanakê gotiye û bi şeklekî wadih û geleka ji wa ê kevin bi guhê xwe jî his kiriye. Serok Abdullah Ocalan bi hezarê cara gotiye ku ez werime girtin tiştekî ji min nebin çi derkevî. Ku ez hatime girtin û kî jî ji hevalê me werê girtin û cem dijmin bê çi qerar û çi tesrîh derkevê û çi gotin derkevê ji min nebin. Û ji ber gotina wî na û fikrê wî nakê û talîmatê wî nakê ê esasî ez beriya du roja ez derketim Û min got, Memnû e bi çi şeklî min li eşkal ku em çi gotinê jî bibin. Bes ku azadiya wî derket û derket ne di cem dijmin û derkete nav hevalê xwe ewna wî wextî ew çi bêjê li gorî talîmatê wî li vê dirê û fikrê wî ne êm wilo fikrê wî nakê fêm kiriye. Heger ez xelet bim bila hevalê Apûçiyê herî kevin derkevin bêjine min te xelet fêm kiriye. Ji ber ku esasen ez ne Apûçî bûm yanî ne no min kar nekiriye û neketime partiyê de bes wela min tiştin xwendin min vîdyon dîtin esna ê dîrasa min yanî ya li Ewropa wana min wilo fêm kir. Min kire du qism. Qismê ku ketî hepsê de û qismê ku berî bikeve hepsê de û min dîrasa şexsî serê çêkir. Ev meseleyê ummet demokratî ye û ma ummet demokratî ye wa jî heta wa jî ê min qenaetan pê nayê. Heqîqeten ez bêjim. Uxuwet şuûb û ev na meseleyê wilo jî ma ino yê Serok Abdullah Ocalan bes di hepsê de bû qenaetan pê nayê. Ez qenaeta min bi fikrê wî yê ku berî bikeve hepsê de. Û heta li yesariyê an îştîrakiyê ya ku pê dibakir wî wextî, di wî wextî de dihate xwestin ku behs bike wewna. Bes ez muteekid im ku ew ji derveyî hepsê bane niha û neketibane hepsê de 26 heft sala wê heta ew fikrê îştîrakiyê jî kiribana ser esasê fikra netewiya Kurdistanî. Heqîqeten ji bo hûn vê nakê zanibin. Min xwest bes ez tewdîhekê ser wêna bidim û niha em ê behsa meseleyê dîtirkê xweşiktir. Em ne girêdayî ne fizyolojiya wî ne. Yanî însan e weke me ye dixwe û divexwe û di xweş dikeve û heye sax be û heye bimire fizyolojiya însan e yanî ev ne. Ne tiştekî îlahî ye. Û ê ku xistibê serê xwe de ino wela Serok Abdullah Ocalan tiştekî îlahî ye te re tu şaşî gelekî. Û tu ez karim ji te re bêjim tu însanekî ehmeq î. Ê ku bi fîzyolojiya. Serok Abdullah Ocalan ve girêdayî bê, tera tu bi şexsekî ve girêdayî. Şexsekî weke te ya, insan a. Dixwe û divexwe û heye sax bê û heye mirî bê û heye bimrê û heye nexweş kevê û heye bixerbitê û heye bixelitê û heye seh bêjê û heye umir tesîra wê bikê û heye hemû tişt û keza wana. Bes ê ku bi fikirê wî nakê ve girêdayî bê, ê ku bi fikirê wî na ê esasî girêdayî bê û ew na tu li cihê rast î. Tiştê ku da berî ku werê girtin bi hezarê tişta bû. Rast e wile na. Rîsala xwe kamil qedimand jî. Tu dijî wî muşkila te ye. Tu pê re yî ev jî muşkila te ye. Gelek hene tu di pirsa jê bijî bikê tiştekî serê nizanê jî bes dijminatiya wî dikê em. Û taban mîta jî şerê taybet gelekî leyîst. Gelekî gelekî ser çîka wî carekê got ermenî ye û carekê got keza û û wela wexta wî nakê girtin hinek hemeqe ne wela wexta wî nakê girtin ku ez tirk im. Piştî hate girtin çi bêjê ne muhim e. Înşallah bêjê ez sînî me. Te fêm kir ji min. Piştî ku kete destê dijmin de eya tesrîh derkevê, ti qîmetê wê tesrîhê nîne. Sîwan bê ez tirk im, sîwan di mehkemê de bê ez bi tirkî re ma, ez bi yekîtiya tirkî re ma, ez bi mafê ne bi mafê kurda re ma, ez kurda Kurdistanê naxwazim jî, ez berî xelet jî bûm, min çi kir, min çi nekir, ne rast bû, kezev ne, çi va tişta bêjê wewna ne muhim e nîhaîyen. Li ino piştî hate girtin kete destê dijmin de. Fe li ser va gotina nabin bes ehmeqê me hemûkî serê dibin propaganda ku mîtê tirka serê çêkir. 2006 a el bakur bû û el gundo gundo digerham. Em di erebê de bûn me danî ser radyoka kurdî. Radyoya kurdî 24 saeta bes tikrar dikir. Apo ermenî ye. Apo dayika wî ermenî ye. Apo gawir e. Apo şûî ye. Xiristiyan e û hatiye welatê me xirakê. Qisem bîzatullah elazîm radyo min gote heta ê di radyo de got na bes ez dixwazim tu guhdar bikî meyzêna. Geh dibê Tirkoman e. Geh dibê ermenî ye. Geh dibê elewî ye. We çiqasî fitrekê dît îşaeta ku elewî ye jî. We çiqasî ev îşaa dît no elewî ye û keza. Navê diye dayika wî Aîşe ye ha ji bo nizanibin navê elewî Aîşe tê kes nîne. 27 sala şerê bi taybet bes ser şexsiya wî nakê hate kirin. 27 sal bes ser şexsiya wê ne. Niha wê yekê Apûçî derkevê li vê derê. Wê ji bêrê me ne di riya muhamiyê xwe re ew pirtûk dişiyandin. Ev pirtûkê talîk û derketin û keza wewna di riya muhamiyê xwe re. Taybet ez pirsekê ji vînakê kim. Bê muxaberatê Tirka û hesren ku herê rîasa Cumhuriya Tirkî Gotinek ji cema Serok Abdullah Ocalan derdikevî. Hûn zanin ino Erdogan bi xwe tesrîhê didê wefdê ku herê ziyara wî bike û ew navê wan nake dineqêne yan hûn nizanin? Hûn vî tiştî zanin yan nizanin? Erdogan bi xwe nava deynê ê ku herine cemê û keza wewna. Kaxetek û rîsalek der nakevê ji Îmrlî heta ku neçê ji mîtê Tirka re û ji mîtê Tirka re diçê cem Rîaseta Cumhuriyê û lê dimeyzêne nû ka derdixin ya dernaxin. Û her weke wê derdixin ya dernaxin. Bes min dixwest van nuqta ji we re bêjim ji ber gelekî min derkevin serê. اللواء الأمريكي كليفن سي ليهي قائد التحالف الدولي خطر التنظيم بدأ يتفاقم ولا نستبعد هجوما مباغتا واسعا ضمن مراكز المدن السورية. CCB بخنا بالا خدا. نعمل مع قوى سوريا الديمقراطية لإطلاق حملة عسكرية واسعة في الصحراء السورية. خلال تقييم القيادة المركزية سنحدد موعد بدء. انطلاق العملية المشتركة. العملية المشتركة ستشمل امتداد البادية السورية من خلال ثلاث محاور. Yani em Hums û wir de heta bigihê aliyê Şamê. Değerli izleyenler, meteorolojiye baktığımız zaman çok sıcak bir vakit, sıcak saatler, sıcak günler yaşıyoruz. Özellikle Avrupa'da kavruluyoruz. Meteoroloji bir yana sıcak siyaset gündemleri de devrede. Barış süreci var biliyorsunuz başlatılan kimisinin barış süreci dediği, onların da terörsüz Türkiye dediği bir süreç var. Ama süreçte önemli adımlara doğru da gidiliyor. Bu da görünen bir gerçek. Çok fazla gündeme getirmiyorlar. Kimse konuşmak istemiyor. Kimse elindeki bilgileri paylaşmak istemiyor. Ne oluyor, ne bitiyor? CNN, NBC geçtiğimiz günlerde bir haber yapmıştı. Yakında bir CNN gerillanın silahlarıyla birlikte û NBC Türkiye'de xeberek teslim derxistin. olacağı noktasında Lê guhdar bunlar kirin. barış için atılacak bazı adımlar olarak nitelendirilmişti. Böyle bir şey olabilir mi? Bence de olabilir. Temmuz ayının ortalarına doğru bir iki grubun iyi niyet olarak We guhê xwe dayî de li Temmûzê wê çi çêbê? Temmûzê yanî heyva heşta. Taliya Temmûzê. Taliya Temmûzê wê çi çêbê? Taban ev CNN dibêje û NBC ya Tirka. Taliya heyva hefta heşta. بأواخر الشهر السابع يعني هشتا تقريبا بين من نيفي مها هشتاش. من هاب تشتكي ديفا قريدا تموز آباري أمي فقرين. Çok sıcak bir vakit, sıcak saatler, sıcak günler yaşıyoruz. Özellikle Avrupa'da kavruluyoruz. Meteoroloji bir yana sıcak siyaset gündemleri de devrede. Barış süreci var biliyorsunuz başlatılan kimisinin barış süreci dediği, onların da terörsüz Türkiye dediği bir süreç var. Ama süreçte önemli adımlara doğru da gidiliyor. Bu da görünen bir gerçek. Çok fazla gündeme getirmiyorlar. Kimse konuşmak istemiyor. Kimse elindeki bilgileri paylaşmak istemiyor. Ne oluyor, ne bitiyor? CNN, NBC geçtiğimiz günlerde bir haber yapmıştı. Yakında bir iki grup gerillanın silahlarıyla birlikte Türk devletine teslim olacağı noktasında. Dibê Tirk dibêjin ino di nihayeta heyva heşta de nihayeta heyva hefta heta taliya heyva heşta yani hemû kamil vêna wê gerilla hemû ka silahê xwe deynî. Wê gerilla hemû wê silahê xwe deynî. Ne wilo ye? Taban gotinî wî nake ne gelekî giring in ji min re, ne giring in ji min re, bes gotinê CNN taban ew ne gotinê wî ne gotinê CNN ya Tirkî ye û ANBC ya Tirkî. Teyib li vê derê tiştekî dî nayênê bîra we. Li ser va weşanê Sûrkî ya ne digolî nihayet şehra tamin. Qesedê wê silahê xwe deynê û xelas, qesed xelas. Meyzîna ez ku derê bi ku derê ve girê didim. Ez ku derê bi ku derê ve girê didim. Dayk derketin hemû Sûrkî li vê derê çi netîce didê me û ez gelekî li va tiştê wilo disekinim gelekî. İnno nefsa masdara ê ku gotî plan inno qesedî û gerilla di nefsa wext de teqrîben silahê xwe dê nev planê Tirka ye. Ev planê Tirka ye ser vî mesela hana. Meyzêne çilo şerê bi taybet tê şixulandin. Vêce ê meselen heya wî ji vana nebê meselen Tirkî çi tê gotin û di ragihandinê Tirka wana de û çilo tê propaganda tê neşerandin û îro gotin wela grûpeke gerilla jî silahê xwe niha jî danî û keza wana taban hemû direwin şerekî gelekî bi taybet ser Kurdê Bakur û ser Kurdê Rojava yek jê bi Erebî dest şixulê û yê Tirkê. Tirkî. Ji bo hûn zanibin. Taban ez ê niha ji we re tercema bêjim bes terceme ne wilqasî yanî herfî ye ji bo hûn zanibin. Dibê li Ewropa cew germ e niha û em ketine havîneke gelek germ de. Bes li vê derê meqseda wînakê siyasî ye. Ne meqseda wînakê ino ino cew germ e na. Ino ehdas germ dibin gelekî û gelek tişt têne gotin û gelek tişt tebxa yanî deynine ser ager siyasî niha û bil taybet Tirk yanî. Û dibêje te yanî ecnîdeke siyasî dewreke gelek gelek mezin tê lîstin niha. Dibê hunaka ameliyet selam kema te'lemûn beda el-ba'd ve hiye yusemmiha el-ba'd ameliyet selam. هناك أيضا عملية يطلقون عليها اسم تركيا خالية من الإرهاب كترك لكن العملية تتجه أيضا نحو خطوات مهمة وهذه حقيقة واضحة أنهم لا يذكرون هذا الأمر كثيرا أزيوي شغلين مدبر خورا بلا دنگي ويكين Bu da بي gidiliyor. Bu da görünen bir gerçek. Çok sıcak bir vakit. Sıcak saatler, sıcak لكن العملية تتجه أيضا نحو خطوات مهمة وهذه حقيقة واضحة أنهم لا يذكرون هذا الأمر كثيرا لأحد لا أحد يريد التحدث لا أحد يريد مشاركة المعلومات التي لديه ماذا يحدث أو دبيجي dediği bir süreç var. وفعلا جنهام ليد ميزينن تصريحات درناكف Çok fazla gündeme getirmek نش شرق الفرات istemiyor. Kimse elindeki bilgileri paylaşmak istemiyor. ونش بككي Bitiyor. ونج آلية تركاشي NBC وأمر جلكي جلكي yapmıştı. فشارتي Yakında bir iki grup gerillanın لقد قامت شبكة سي ان ان وان بي سي مؤخرا ببث تقرير إخباري وقد وصف هذه الخطوات بأنها خطوات من أجل السلام إلى درجة أن مجموعة أو مجموعتين من المتمردين سوف تسلم قريبا للدولة التركية أسلحتها iyi niyet e, olarak Türkiye'ye e, يعني دي مجموعة هنا جيريلا نيزيك طبعا أفغوتني سي ان ان و ان بي سي تركايا تقريري خدا انه دو جروب جيريلا هنا وسلاحي خدين meclisindeki komisyonun kurulması ardından دبيجي هل من الممكن ان يحدث هذا الش... مثل هذا الشيء؟ çalışacak. Belki de اعتقد meclisteyken bazı yasalar دبيجي çıkartılacak. احتمالا شنو تشير بن E, artık دبيجي وبحلول منتصف شهر يوليو تموز قد نرى في المستقبل القريب صورا تشير إلى أن مجموعة أو مجموعتين لفيدري يعني وي فيديو نفهم مفبرك دركفن يعني وي صورتنا درك درخن ya da yine birkaç gün içerisinde Sayın Özel وي بيجن لفيدري فا سلاحي خديني birçok görüşme yine فا جيريلا جي قسمك جيريلا سلاحي خديني وندور جي هناك هابن toplantılar Avrupa مرتبطين ميديا تركاجي بن بالاساس ناف وادا جيبن او جوارن خبيرة بسلمينن جبوي صورة دي بدنا عالمي تشي bir adım yoksa انه فا باكاكي خد سلميني وجي نوعكش انواع شرب تايبتا طبعا birkaç ay içerisinde الى درجة ان مجموعة ومجموعتين من المتمردين سوف تتسلم قريبا للدولة التركية بأسلحتها هل ممكن أن يحدث هذا مثل هذا الشيء؟ أعتقد أنه من الممكن أيضا تبيشي بس تشلو gerçekleşecek. دبي وبحلول منتصف شهر أيلول قد نرى في المستقبل القريب صورا الفيدري معناه هناك تشيا يعني صور يعني أو قصداوي فابريكا فبراكية بس ناخذ ويرنجي بيجي تشير إلى أن مجموعة أو مجموعتين على الأقل ستسلمان أسلحتهما إلى تركيا على الحدود كبادرة حسن نية هذا مؤكد أنه صورة مولود الكفن بعد تشكيل اللجنة في البرلمان التركي هل تواصل اللجنة عملها أم لا أثناء عطلة البرلمان؟ طبعا عطلة برلمان تيوي وقتي ما زين تشيل يستقل فيدري سوف أعمل ضمن القانون وربما أثناء عطلة البرلمان سيتم إقرار بعض القوانين اعتبارا من الخريف يعني تشتك نها قانون درناكف نهائيا وتتعديل دستوري جي درناكف كما بركو برلمان تكفي تعطيل ده عطلة برلمانة بس أطلق كيف بقرم عطلة برلمانة جبرولو تشتك درناكفي بس بهاري يعني شوات بپاییزی ده پاییز کنگی دست بید که هیوا دهايا هنجي وي وقتي بلكي هنا قانون درخن سيتم إقرار بعض القوانين اعتبارا من الخريف ومن الممكن أن نرى العديد من التطورات الملموسة يمكن أن تحدث إذا استمر هذا الوضع. إذن بعد كل شيء نحن في تركيا ولا نستطيع أن نعرف ماذا سيحصل. قد لا تصمد سياسات اليوم الواحد في اليوم التالي، ولكن عندما ننظر إلى مجرى الأحداث الحالية فإنهم في هذه الأيام في غضون أيام قليلة سوف يلتقون بالسيد أوجلان وأردوغان ودولة بخشلي، وسوف تستمر العديد من الاجتماعات التي تجري في أوروبا، أعمال مكثفة واجتماعات وسلسلة من الأنشطة والاجتماعات بواسطة دام بارتي. ورغم أننا لم نتخذ أي خطوة في عملية السلام إلى الآن، إلا أنني أعتقد أنها تتجه نحو تلك النقطة خطوة بخطوة، وسوف نرى خطوات ملموسة تدريجيا في الأشهر القليلة المقبلة. ما ننتظره نحن الكرد هو خطوات ملموسة، على سبيل المثال إطلاق سراح السيد ديمرتاش وإطلاق سراح أصدقائه وإطلاق سراح السيد أوجلان وما إلى ذلك. أعتقد هذا سيحدث. دبيجي أمس أتيحت لي الفرصة للتحدث مع محامي دمرتاش بشأن هذه القضية. قالوا أنهم سيأخذون أمر إلى المحكمة، محكمة العزل. أو العدل، محكمة العدل. وقال أنه لا يوجد قرار يمكن للمحكمة الاستناد لاتخاذه، لا توجد سلطة لإلغائه، لكن الأمر لا يزال يعتمد على السياسة، ومن ثم سيتم تحويل القضية إلى المحكمة العليا، وقد تسقط المحكمة العليا هذه القضية بالكامل وتلغي هذه الأحكام. ومن غير الواضح على وجه التحديد المدة التي تستغرقها هذه العملية، ويعتمد هذا مرة أخرى على التعليمات الصادرة من السياسيين. وبعد بضعة أشهر الدور سيطلق سراح بعض السجناء السياسيين وليستكاتركاتشيا والسياسيين يكون خوش على أساس وأنا كي درخن إيه خوش إيكو مدة أخو خلاص كري إيكو سقط بويا إيكو قالك إيش هاي فاناكي على أساس أنا جوار شراكة محموية. على أي حال سأقوم بتجميع الأخبار المهمة قريبا مهما كانت أجندة العالم. إذا كانت تريد تعالج هذا يمكن نطلع أبناء حمول قلت نيفا على نفيجا ميزينا حتى إعلامية كردا كتنا ليستكا كيدا ليستكا ميتي تركادا. يعني نها چه دبێژن؟ دبێژن ku قەسەدê سلاحê xwe deynî û bibe bi hikûmetê re û qesedê silahê xwe deynî û bibe bi hikûmetê re em ê hinek girtiyê siyasî derxin ê nexweş û me nexweş û wana. Û li hêviya qesedê ne meyzêne çilo dikin Tirk. Li Rojava bi Bakur ve girê didin û dibêjine wanakî xeber bidina Rojava heger ew silahê xwe deynin û bikevine bi Ehmed Şera re bêhtir wewna em ê xutwa bi xutwa bi we re girtiyê siyasî berdin, xisûsen ê nexweş. Me zaten bi qanûna duwelî ê nexweş gereke tu wanakê berdê. Ê mehkûmiya wî xilas gereke tu wînakê berdê. Ê ku psîkolojiya wînakê di hepsê de xirab û netîca zulm û zora welê dikir û lêxistin û êş û îşkence gereke hûn wînakê derxin. Fetiştê ku çê dibê niha şerê bi taybetê ku Tirk xistine bala xwe de dikarê muxetet derxê ser Rojava jî çilo ye. Yani wexta tê dibêjê te ji 15 meha hefta heta taliya meha heşta gereke ev mesela ku kon xilas bê û Tirkî xaliye min el irhab bibe û silahê xwe deynê di nefsa vê gotinê de me cem Sûrkiya û vayê dî Tirkê dît û mîte Tirka direwicand ino qesedê jî heta sihê meha heşta wî silahê xwe îzen li vê derê me'nat û muxetetek heye di meşê li ser her du aliya û di nefsa tewqîdê de ser Rojava jî û ser Bakur jî. Ser Rojava jî û ser Bakur jî. Û ev tiştekî gelekî gelekî xeter e. Hemû kes zanî eno Şerq el Ewsat el Cedîd tê û muxetetna duwelî têne rismandin ser mentiqê hemûyî û Tirk bilfiil ketine herekê de bi şeklekî gelekî mezin û teban Serok Abdullah Ocalan 27 sala cem xwe hiştin ji bo wî va planê hanakî niha bi kar bînin serî ser miletê Kurd. Esasen mehkûmiya Serok Abdullah Ocalan beriya salekê xilas bûye yanî û di eyê urfê dinyayê de ku hukm ser yekî xilas bû kereke wî nakê derxin, wî dernexistin. Çima? Planê wanakê ku hiştine cem xwe û axir sê çar sal tecrîd serê kirin ji binî ku tiştek ji cemê dernekeve heta ku bigihine vê merhela tetbîqa Şerq el-Ewsat el-Cedîd el-Mentiqî. Planê Tirka gelek gelek xirab in. Û heger ê zan dikê Baxçelî wê heqê Kurda dê wana kê te re hûn gelekî şaş in. Vegerina dîrokê û bila eqlê we na eqlê masiya bê. Heta du sala û salekê digo Kurd cem me nînin û digo evê anakê hemû jî ne Kurd in û hemû jî ji derveyî Tirkiyê hatine ji bo welatê me xira kin. Baxçelî niha ew heqê Kurda daxt dike ku bide. Heta niha we xîlaf neqebêna Erdogan û Baxçelî de fêm nekiriye. Niha gelek jê wê derkevin wê bêjin na Baxçelî û Erdogan şerê hevdû dikin ji ber ku Baxçelî naxwaze Tirkî xera bibe û parçe bibe û dixwaze ku Erdogan zû heqê Kurda bide wana. Newlo ye. Na newlo ye. Zanî xîlaf di neqebêna Baxçelî û Erdogan de çi ye? Xîlaf di neqebêna Baxçelî û Erdogan de dibêjiyê de zû planê xwe bike û wa tune bike henekê xwe bi wa bike Baxçelî. Dibê te di axirê. Henekê xwe bi Kurda bike û û mesela Serok Abdullah Ocalan bi kar bêne zû ji bo ku tu zû karibê qediya Kurdî temam bike û em jî em xilas bibin. Û ev ev xîlafa Baxçelî û û Erdogan. Ne xîlafa wan e ke no lazim e hel bike ji bo Tirkî parçe bibê na. Her du jî dixwazin me tune bikin. Bes yek jî ecele dike û êdî Tirkê wext pê re heye Erdogan hinekî. Xîlafa wana ser vêna ye. Ne ser ku heqa bidine wa. Ê ku dizana wî de Tirk wê heqa dine Kurda te tu wahimî û tu bê aqilî û 100 salî heta niha te fêhm nekiribê mana tu 200 salî dî jî tu fêhm nakî. Femuamere ser Rojava û Bakur her du bi hevdû re tune bikî. Û her du ka bi hevdû ve girê didê. Roja ewil ku em derketibane me gotibane ne eleqê me jê ye weke general got ku eleqê me jê nîne û keza û ev nekê şe'nekî Tirkî ye û keza û esasen guh nedabane va mesela hemû wa jî nikarîbû Tirkî Rojava jî bi Bakur ve girê dê. Û ev ne heqîqetek e. Niha jî furset gelekî mezin e. Furset jî gelekî gelekî mezin e ji Rojava re ku xwe xilas bike. Heqîqeten. Bû besît e gelekî jî ha. Bes divê tesrîh derkevin. Tesrîha dernaxin. Tiştekî nabêjin. Ne ew jî û ne qiyada PKK jî gereke planê Tirka hemûkî di tesrîhekê de hemûkî li erdê xin. Û ev teyarê di hundirwê wênakê de dişixulê ew wilo dike ku tiştek dernekevî. Kî zanê çi çêdibe di Rojava de? Kî zanê metlebê wana kê çi ye? Kî zanê wê sîlahê xwe deynîn ya nedeyîn? Kes nizanî. Ti tesrîh derneketine. Û ev mecalê didê mîtê tirka ku gelekî di nav me de bileyz. Û ev xeletiyeke gelek gelek mezin e. Gereka tesrîhatin derkevin bi rengekî qewîn. Heta dijî Ehmed Şera ti tesrîhat nînin. Ka we çi tesrîh dîtine? Ehmed Şera destûra çêdike, berleman wê çêke, vê tiştê dî dike, îtîfaqiyata dike, wê kevê Meşrû'il Îbrahîmî de wê keze. Ka çi we çi tesrîhatê we hene ser wan e? Tiştek nîne tesrîhat. Çima sebeb çi ye? Leno bitirsin. Heqîqeten jî bitirsin. Niha her yekê bûye çilo baz didî. Û heqîqeten baz didî. Weke merhela kengî 2000 sala 2000 wexta Serok Abdullah Öcalan hatî girtin. Wexta Serok Abdullah Öcalan hatî girtin çi PKK hat şibeh feritî. Bêdeng bû. Hemû hatine girtin. Ê mala xwe rûnişt li mala xwe rûnişt. Ê sîlah danî sîlah danî. 15 esker 15,000 esker gerîla çûne bi aliyê Kurdistanê de. Em bi nefsa wê merhelê niha dimeşin. Û ji ber wilo hemû bitirsin. Kes newêrê mesûliyê rake, kes newêrê tiştekî bêje. Rojhilat Efrîn gotinê wê nake yeke YPG ya ne mumesilê hikûmetê ne, ne general e, ne keza gereke mustewa alî derkevî. Û bi şeklekî wadih û serîh Tesrîhata bidî. Ji bo milet jî mirtah bibî. Ev tiştekî tebîî ye. Milet nizanê çi çê dibî. Ev sirriyeta hanakê û ev meseleyê hanakê çi nav na. الرئيس المشترك للمجلس التنفيذي لمنظومة المجتمع الكردستاني كجكي بيسي خوزات أن البيان الذي قدمه القاضي أوجلان إلى المؤتمر الثاني عشر للحزب العمالي الكردستاني كان بالفعل بيانا رؤيويا ويفتح آفاقا جديدة. القائد أوجلان يعمق الآن أكثر الأفكار التي طرحها سابقا ويقدمها بشكل أكثر تفصيليا. أوجلان لا ينكر التناقض الطبقي، لكنه يشير إلى أن المسار التاريخي لا يقتصر على هذا التناقض فقط، بل توجد تناقضات أعمق أيضا. نحن نرفض بشكل قاطع خطاب تركيا بالإرهاب الذي يتبناه السلطة، ويجب أن يسقط هذا الخطاب من أجندته. اسم هذه المرحلة هو مرحلة السلام والديمقراطية والمجتمع الديمقراطي. كيف يمكن لمقاتلي الجريلا في الجبال أن يضعوا السلاح وينخرطوا في السياسة دون اتخاذ خطوات قانونية ودستورية ضرورية؟ يجب فتح المجال أمام السياسة الديمقراطية. لو كانت لدى الدولة نية وسياسة حقيقية للحل لكانت قد شكلت لجنة وجمعت البرلمان في اليوم التالي لحل حزب العمال الكردستاني. لا يمكن لتركيا أن تتحول إلى دولة ديمقراطية دون حل القضية الكردية. الهجمات التي تشن ضد المعارضة تظهر مدى اللاجدية في السلطة في التعاطي مع هذه المرحلة. إذا كان هناك فاشية في اسطنبول فلا يمكن أن تكون هناك ديمقراطية في أمد ديار بكر. على الدولة والسلطة أن تتعامل بجدية. لم يعد بالإمكان خداع الكرد عبر كسب الوقت والمراوغات السياسية. على المعارضة أن ترى الحقيقة ولا تقع في الفخ. الحرب بين إسرائيل وإيران تعد مرحلة مهمة من مراحل التدخل الذي تقوم به القوى الرأسمالية في المنطقة. لا يمكن النظر إلى هذه الحرب بمعزل عن الحرب العالمية الثالثة. رأس المال العالمي يسعى لإعادة رسم الخرائط الشرق الأوسط بما يخدم مصالحه. التدخل ضد إيران لا يتعلق بالملف النووي بقدر ما يتعلق بطبيعة النظام القائم هناك. إذا لم تقيم تركيا مرحلة السلام والمجتمعات الديمقراطية بشكل صحيح ولم تتخذ خطوات عملية فستكون هي التالية بعد إيران. لو كانت إيران قد اتخذت خطوات ديمقراطية لما وصلت إلى حالة التفسخ الداخلي التي تعيشها اليوم. على تركيا أن تستخلص العبر من الحرب بين إيران وإسرائيل. الكرد لن يعتمدوا على أي قوة أخرى بل سيعتمدون على قوتهم الذاتية لتنظيم أنفسهم. استراتيجية نضال الكرد هي استراتيجية الأمة الديمقراطية. من حق الشعب الكردي أن يمارس السياسة والدبلوماسية. في هذه المرحلة وحدة الصف الكردي مسألة في غاية الأهمية. طبعا قالك نقاط هبون مهم بون قالكي وأف جواب إبريا دروجا سرمن و أدبينم نقاط قالكي مهم هنا تيدا برسفا منها يعني أو نكون شخصية من هنا برسفا أو فكريكما بريا دروجا طرح ذكر وما تقو نابي هم قبول لكن فا أوجي نفس الشيء دبيجنا سلاح نادينن سلاح نايدانين إلا كو قضية كردي جارة سر نبيل تركي ومحمو بيرنا. طبعا قوتنا كتاني من عجبان تيدا انه رأس المال العالمي. هي بشكلك يساري تفكرن انه او تخوازي خريطة شرق الاوسط بقسمني لقوري مصالحي وانا. لقوري مصالحي وانا. وافنو اف قوتن من عجبان داز راستي بيش. طيب ازيد بن دستي تركي دمينم جبويكو از لبشت رأس المال العالمي أو الرأسمالية العالمية. أزنما شمكو منطقية بارشبك يعني زفينا قبولناك ونقبل لازم دستي تركات بمينم. نا أزي بارشكم لقوري الرأس العالمية وچلو بخوازي لقوري مصالحي ويناجي بس أزمن دستي تركات نامين. والرأس المالية بهزار جاري شفاشية تركيا چيترا بمليون جاريش. صد سال چو. وهيجي بفكري يساري قرتنا والله از ديجي رأسمالية ما بس از ديجي تركي مشي. هون في فكري هانا كي نقهرن ترى هون خسرن قلكي قلكي ها. هون في فكري هانا كي نقهرن ونجي خلاص نبن. هون حياتها خود اجيب سر ناكفن. وأمة الديمقراطية شي أمة الديمقراطية؟ أمة الديمقراطية شنو يعني؟ يعني تب تركار بديمقراطي وكذا وهنا تعيش ترك بتقبول لكن ترك تجاري بتنبونا تركايا بأمة ديمقراطية ترى. فيان تيت النبي يعني أويت النبي. حلا سيانينا ها. حلا سياب تركارا نينا أجورد بيجم. يا أما تنبونا ملتي كردا يا أما تنبونا تركايا. دفي يك خوي إيدي تنبكي. يان أوي ما تنكن يان أمي واتنكن. نينا تيب تركارا ديمقراطية وفي فاشية أنا كي تيوا قلبيني وتي عقلي وأنا كي ديمقراطي وتي براتيا قلاب ورا تشيكي. أز في حموك اعترافي بيناكم. أز كإنسانة كي كرد وفكري مدوري في فكري هنايا و فكري من فكري المصالح المتبادلة. يعني تي فيدرالي بي وأزي فيدرالي بي. تي كونفدرالي بي وأزي كونفدرالي بي. وأزي بترى حكومتك بنيفي تشيكم. وأم هردو أمي حكمي هردو قسماكم. وهريكي خصوصية وينها بي. وي وقتي أذكارم بترجيان بك. أما والله أز شنو أمة الديمقراطية بترى تبقينم يعني أز دفج مبادئ خو وحقوقي خو وحموتشتي خو دفجي بردم وال جبو مصلحتها تركا أز تنازل بكم أز تنازل ناكم. وناهل أنت تنازل جيبكي. تشتكي تركيا زي بيجم قالك مهمة ومتعلقة بمستقبل. حوالي بكاكي. هون في عقليها ومعاداة غربي ورأسمالية دولي وكا هون تبيجن نافي ورأسمالية بس نافي هناك جمعنا رأسمالية بس الجوري عقلي وازي مشن. هون بمشن هون تنبن. هون تنبن. Wê we jî û tirka jî bo re tê nekin. Ji bo hûn zanibin ha. Wê hikûmetî Tirkiyê îslamî jî ênin. Ji wan re ne xema. Wê mesalihê xwe pêk ênin bi îslamîya jî. Û bila şe'b hevdû bixwin kî tine dibê kî tine nabê ew muşkila muşkila wa ye ji wan re ne gelekî xema. We dît çi bi serê Xezzayê kirin. Fedev ji gotinê împeryalî ye û sehyûnî ye, eleqê me jê nîne em kurd in. Sehyûnî sehyûniya ereba ye, muşkila wa bi Îsraîl re heye. Û împeryalî ye, muşkila wa ya Îtîhad Sovyetî bi Xerb re heye, şixulê me pê nîne. Em ne cizek ji Îtîhad Sovyetî bûn. Û çû Îtîhad Sovyetî. Û Putin bi xwe jî niha ne bi yesariyê girtiye an bi şuîyê girtiye. Putin bi xwe jî bi rasmaliyê girtiye bes şerê wî mesaliha ye bi xerb re. Em dev ji vî eqlê hana û vî fikrê hana kê ber nedin em ê temenekî gelekî gelekî bihatin. Em ne mecbûr in herin dijî rasmaliyê Amerîka û Ewropa û Îsraîl û dinyayê hemûkî bisekinin. Wê me me tiştek nîne. Em ne dewlet in jî bilesas. Ku em dewlet jî ban ez qebûl nakim vî tiştî. Çima em ê xwe tedmîr kin. Careke dî ez ji we re dibêjim miletê Kurd tune nabî û miletê Kurd karê hezarê partiyê dî çêkî û dawa heqê xwe bike kengî bê û careke dî Tirkiye rabê û herekatin bi hezarê herekatan jî wê çêbin. Bes ê tune bê hûn ê tune bin. Pkk wê tune bê û ew fikir jî wê tune bê û gelekî hesaniyê jî û herekê xwe biwekin wêrin û sîlahê xwe jî deynin weke niha viyê elamiyê tirk gotî. Û tiştekî jî nadine we. Tiştekî jî nade we, televîzyonekê dine we, îzahekê dine we, wê sê çareka ji vayê dem partî wanekê wê ji me re kine wezîr û mezîr û û û belediyat ne wilo weke niha esasen destê we dine belediyat hone. Wê çi dine we Tirk? Wê îtîraf bi hiqûqê we siyasî kin û û aborî û hemû tiştî tiştekî jî nadine we. Heger hûn Bawer dikin ino tişt Tirkê mafê Kurda û mafa dine we hûn hûn diwehimin. Hûn diwehimin gelekî jî. Û çend sexteyê ku berlemaniyê ku diçin û tên û 24 saete parsekiyê dikin ber Tirka û ewna ku bo mesalih nexweyî şexsî û xwe ji tirka re diyar dikin ku ji tirka tirktir in, weke cemaetê me yê Rojava xwe diyar dikin ku ji Sûriya sûrîtir in, te fêm kir ji min. Em ne sûrî ne û em ne tirk in tera. Em kurd in bes me hatine parçekirin. Û nefsa her du teyarê sexte bi hevdu re dimeşê. Ê ku dibê em tirk in û em ê li wê derê mafê xwe bi tirka re û dewleta tirka û dewleta tirka ji me re gelekî giring e û ê ku li Sûrî jî dibê em Sûrî ne û em ê bi wan re bin û em ê nefsa teyar û nefsa fikir bi hevdu re her du bi hevdu re dimeşin. Û heqîqet jî ev e. Û ez ê niha tiştine vê cer bi erebî bêjim, ez ê were bêjim çilo ava serê tirka dikelênin. Ava serê tirka dikelênin ha. Yani wexta Netanyahu aciz bû derdiket û digot piştî Îranê Tirkî û keza ewna nedarew dikirin. Wexta ez ji we re dibêjim xîlaf gelekî wê mezin bê piştî herba Îranê di neqebêna Trump û Netanyahu de û heya Trump harê û berdewam jî neke vêna bi ceddî bibin. Ji ber siba zê ên me bîra wa û tiştekî ne di xeyala de ye jî ku însanek derkeve ha Trump nû hatiye ser hukum 4-5 mehê wî bû yekî dîn derketiye dibê Trump berdewam nake erê berdewam nake. Ji ber ku dijî meşrû Şerq el Ewsat çênabê bisekinî. Ji ber wilo heye jê jî xilas bibin. Hûn dizanin Netanyahu axir saet wexta Trump wî vegerand û gotê de teyara vegerêne û xwe aciz kir û dengê xwe bilind kir telefonê de li gorî ragihandina. Metleba Trump çi bû ji Netanyahu? Netanyahu nedixwest. Kî zanî? Kî zanî çima Trump wî vegerand? Netanyahu teyare şiyandibûn ku a'dayê hikûma Îranê hemûka bikujê û ala rasa Xaminî. Telefona wî kir Trump gotiye de ne ne niha. Çênabê vegeraniya teyara. Çûn li hedefeke wehmî xistin û teyara bi rê de vegerandin. Ji ber ku dixwest Netanyahu xilas bike û dest bike xitwa ewil Şerq el-Ewsat Trump aciland. Hemû dixwazin Şerq el-Ewsat el-Cedîd bitebqên ewna bes her yekî nerîneke wî nakê heye. Trump çi dixwaze? Çima dixwast wilo bike? Dibêje te ez hikûmeta Îranî nayên me xwarê ewil heta ku ez sîlahê newewî ji Pakistanê nekişênim. Ji ber wê nav fîlmê Pakistanê destpêkê nêzîk û henekê xwe pêkin weke Ukranya û bi rêyekê wê bêjine de iqtîsadiyên em ê dema te kin û em ê niza çawa kin heta ku karibin sîlahê newewî ji Pakistanê bikişênin. Bi imtiyazatê iqtîsadî, bi gelek tişta û keza. Bes Pakistanê nikarê deynê heta hindê jî silahê xwe yê newewî nedeynê. Û wê niha nêzîk dest Pakistanê kin û filma serê wê çêkin. Uqubat iqtîsadî ye tişt newilo keza wê bike bilênin bêhtir zehmet bibe wed'ê wêna înqîlabek dendurê Pakistanê de çê bibe. Çend înqîlab dendurê Pakistanê de çêbûn ji ji 1080 heta niha kî zanî? Wexta ji wir dibêjim zurûfê mewduî carna û siyasî têne xeyrandin çar înqîlab erê. Zurûfê mewduî wana kê têne guhartin hesab mutexeyiratê siyasî fel vir wê dest pê kin li vî alî wê dest pê kin li wî alî wê dest pê kin tu nizanî. Yanî nêzîk hûn ê bînin înqîlabeka askerî wê di hundirê Pakistanê de çêbê. Berê Pakistan helîfê Amerîka bû. Berê Pakistan min ekber hulefayê Amerîka bû. Bes înqîlab serê çêbû çû aliya Sînê. Nêzîk bûnê bînin wê serê şixulin ku înqîlabekê belkî hîsarekê serê çêkin ku gelekî wetayê Pakistanê di hundirê wê de zehmet dibe heta ku eskeriyên înqîlab çêbibê û hesran înqîlab eskerî di hundirê Pakistanê de. Û piştî wênakê wê hikûmeta ku werê û wê qebûl kê ku sîlahê newewî jê xilas bê. Û zêdî wilo ez behsa vê nakê nakim ji ber ku ez ê çima mewduê erebî û em ê hinekî behsa tirkî kin. Piştî ku em teqrîrnameyê zênin di deqa û em ê dest pê kin.